Patay rusang ka 36 anyos nga lalaki matapos sa ginhatok-hatok labo it-anang kainuman sa barangay Tibyawan, Makatu, Aklan itinalikdan nga gabi. Sandig sa investigasyon it Makatu PNP, ginkilala rong biktima nga si Zoe Taladro, samtang rong sospek nga kainuman ron nakilala kay Arnold Temporasa, 29 anyos ag parehong residente na sambit nga barangay. Dugang pait mga kapulisan, hasayran nga bandang alas 11 it gabi nga nagainuman ron daywa sa panimalay mismo it sospek ag nag-angkon it mainit nga argumento ron daywa sa hindi pa matumod nga rason. Bangod kara na impitoro sospek ang nagkuha it sanduko ag ginlabo it maabo nga beses rong biktima nga nag-angkon it pila sa liog, dughan, tiyan, ulo ag kamot nga nangin kabangdanan it anang insigida nga kamatayon. Samtang voluntaryo naman nga ginsungka it anang pamilya ro sospek sa mga kapulisan ag aminado nga ginako rong ginobra nga krimen sa makaron kulong imaw sa Makatu PNP Station ag nakadala na nga pasakan it nagakaigo nga panumbungon. Balita regional lagikan sa probinsya Itaclan. Ini si kabanderang Julito Valles Borda. Nagabandera it matuod nga serbisyo publiko ag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.